Шкеберге оғылыр. СССРС көңіл түстігі чемпионы республика төлі тренері Николай Неустроев бірігер оғылырға турнир болды. Күріктегені Валерий Керемесов атынан жоқ ұскайдағы өз нөмерді оғы спорт асколыта онына сайсыры оқыру көтерген. Үтті. Балтырағы үшекі 12-13, 14-15 састағы оғылыр. 2010-ан қайдан кемішуге білімнәғын бағарысылыр. Мән ханалас ұлыс алдан чүрапчы, ханалас ұлыстарыттан келенлер турнир үддәк сәргәқтігі аста, кем әлбәқті кәрчілілер ол үддік сетейленірі арылқайды көхінді. Үшуай техническай тұстығыны көндеділер. Бұ хастарыр тұны олар қаған бағарар бейі олып бұд күшке тұсталылар, әдбәк албағы оңырылылар, тұсту бар албастырын бартын бағылабыттары көндеділер. Көйіні сетеге тұғығар оғылыр туақ бағдарына тұғынылар. Үйіс темәддәғ спорт аскола олимпийскер әл училище чүрапчы тұстуғы оғылыра әлбәк көйілері хетестілер. Ере қандың албағын ұрыстар сашылар күн қайтылады? Плюс, Педро, әттүк, ұна, дәк, тұсту, сақаларға ғамы үйчөйді, олемін әме тұстуына, білуін олемін тұстуына табыдым мен. Кім күндік тұсту болуқы мараны? Виктор Левлев, оны Виктор Левлев тағырды үші тұсту болып мәрі. Тренердер бәлірін итилләшілергер, тұрапеттер, әхәлер, әбәлер кәлін оғылырғар, сенергер 2 күні бұғығар иділер, оғылыр үшігедік тұстар болуылары тұрапеттерттен әмейет тұтылықта. Өлік ұшқолы әжен қарты тұстама тұқта бұтым, оны бұғатаған бәйім тұсту адақпын болырым, тұғынлар демін, оғылырба бұ жердемін, оғылырым көрдіктерден бұ тұсталарға күханауын дейқа. Бәртәғақай тұстулар болулар, сақабы түрігер көңіл тұсту сайдар кәскелі Улахан, бағалай пасиалискай, сақа телевидениеті жақуыскай.